Grabe ang problema ko ngunya na aga. Alat ko nathangusan tamo na. Kaso bago mag-aalas 5, may nag-aapod na residente kan Barangay 16 kay Mrs. Diyan sa Barangay 16. Di, pigiling ko surilo 10 minutes bago mag-alas 5. Aw ano ka iyan? Nakagat kihala sa sarong residente junior kan Barangay 16. Yan na. Kinagat kihalas, bata may edad, senior citizen na may edad na. Nag-apod si Mrs. sa 911, nakonsensyaho na ko junior. Pero kanya ako kumasan ang pinakaarani. Ang harong, uyan sa inutan kan Barangay 6, Barangay Hulkan Barangay 16. Pag-agi ko naman sa may kanto, dahil pa man so, ambulansya o sumapick up, nakonsensyaho na ko junior. Bigla akong buminalik. Pag-abot ko sa may Capitol, uminikot ako, urong niya ako dahil pa. Pinick up ko so senior citizen, mga tugang na kinagat kihalas dyan sa Barangay 16. Ang harong ninda, uni bagang sa gilid kang kwan, sa gilid kang tinampumasan na dyan, sinutang ng Barangay Hall, isalbata na pala ang bata baga may nagkakabarasa ako mga tugang sa kwan sa mga pelikula baga buda sa mga dyaryo sa mga kwana pag kinagat kada kihalas dahil ka man haluyon. Dahil ka man tabi aluyon. Lalo na kung vinumos. Ano kanya kung kolor po na halas? Itumdaan yun yung nalas? Di. Primero kong isip, dinalagan ko sa UST, yung pinakahalibagang hospital. Aw ano kaan, tuktok kaming tuktok sa UST. Biglang lumumaso. Duman sa emergency room. Ay yes, dana naman sir. Nga ako, kinagat po dami kihalas. Ay di man nga kami sir, kisnik by tigdi. Sa BRTTH nga po igwa, dalagan kami junior sa BRTTH. Ata na hindi akong peraso dalagan ko. Dalagan kami sa BRTTH. Ay nak. Pag-abot mi sa BRTTH, o nga niya, baba na po, tao yan na sa emergency. Siguro, so ito nakasabat sa kuya na lalaki naman na taga duman, dahil mag-aram ko nung dadara ko. Ay sir, naman ngayon na po sa may mga 1, 2, 3, may 1, 2, 3, 1, sa mga siguro duman sa kung ngayon sa ano po gayud kayan so utong pig triads nga ko ganagat po kihalas ay di nga tabi nga sir sa emergency. Jesus ko bata pigiling ko susakay ko kung niya ko baka kumidit inidigita nailing ko sa mga pelikula so kikagat baga yung kihalas minakidit sana so kami na sang daw sa auto so sa pelikula nagkailan mo, kinagat kialas, nabila sa nang minatumba, minakidit, minairita sang mata. Hanggang nagbaba naman sa BRTTH, pero nga ako daiman. At sabi sa ko sa UST, anong oras pa nga sir? Nga ako, before 5 tabi kinagat. Diba nga po sa BRTTH nga, parang kami sneak by tigdi. Ano ka iya na? Kung pigiling ko sa auto, kanya ko, alas 5:15 na, alas 5:20 na. Kanya ko, okay man, may kakaurong ko, no? Kumusta nga ko po? Okay man nga, noy. Okay man nga, noy. Okay man, ano nga ko, okay man sa pag-angos mo? Okay man nga, noy. Ano nga yung kulor na halas? Itong nga niya. Ano nga kung ginibo mo? Pigparhugasan dyan, aso kinagatan dyan, tapos may bugkos man agad sa legs. Giro sa right legs niya, sa right na parte kang baba, sa may konbaga, sa may bukong-bukong. Binubay bugkos. Natabayangan niya ako po. Nag-ano ka duman sa talikod kang harangin na dyan. Pag mata niya palang kasabago, nag-isip siyang maglaba. Garo malaba siya ta, nagbubukas kang gripo. Duman sa may gripo niya, nadangog niya garo may kuminagat sa likod na parte kang bitis niya. Pagkiling niya, so halas, nagikulikol na. Yan sa bitis niya, so kakagat-bagat. Na-imagine mo, so, tuminama, so payo duman, so ngimot duman sa likod kang bitis niya. Tapos, so, ikog na iling niya, nagkonbaga, so gigulo-gulo ha, nagikulikol. Pagkatapos, nagkagaton siya, duminulag na suwalas. Di nga niya, kung ano namatian mo niyan? Okay man yun nga, naghangol. Makaroon mo pangani nga niya ako. Inisus ko dahil man mangyari naman. O ito na sa BRTTH, bata solo,
Bata sa anak, nag-ilog ako ta. Batang yang kwenta ko nga din nga, 200 sa sana. Ano nga ko, di ka magparaisip kang partang iyan. Importante nga niya ako. So, dapat makaskas kay tata. Ang vinong baga, makaskason da yun dumalagan sa kuan. Pero, habang nagdidigdi ako, naisip-isip ko, baka nga niya ako bako vino mo suhalas? Ano? Baka nga niya ako bako vino mo suhalas? Habang padigdi ako, Junior. Ano? Tamay halas man pala, na bako vinomos? Deng vinom? Takong vinomos ito, Junior, o rimuranon ito? Kubra ito? Kinagat siya, basta nga, bago mag-alasing ko ngayon, no, isabi sa kuya, bago nga mag-alasing ko, mga pigiling ko surilo, kabang pasiring kami sa kwan, sa ano ini, sa UST, alas 5 sa oras ko naman sa auto. Yung tumara man sa UST, dalaga naman kami sa Bertit. Pigiling ko, nga ko alas 5:15 na buhay pa. Alas 5:10. Pig-isip ko, garing nga ako, bako man inika talaga kwan talaga. Ano ini, basta itumdang halas nga ando da ko nga ko, madam, bako bino mo so alas mo. Natangenoy. Amo ko man taraban ki ang konbino mo sa kanya ko po ito, sala gadang ka nangon yan. Bako John, gadang ka na. 3 minutes, 2 minutes, 5 minutes. Niyan dalagang bagan sa bloodstream tract, ta minakiditan gridugo arog kayan, awan ko ni. Yung pagbaba sa Bertite, so tulakaw-lakaw sa pasiring sa emergency. Inda ko kung kumusta nang kamugtakan, binayaan ko na duman sa kuwan, duman sa ano ini. Bata may nagring sa cellphone ko pag talikod ko. Sinimbag ko, baka wag niya ako kapamilya ni. Hay ka na ngayon, tabilit ka na naman. Dapat gayon pag-aradalan ta Junior ang snake bite adi naisip-isip ko ba akong interview so kinagat ki halas relax natangan niya ako nag-ano ka duman sa likod nindo tagwag sindaki sukudal kang harong nga ako barangay 16 basta pagkatapos mo kan barangay hall sa barangay 16 siguro mga 5 harong yun sa wala may bakod na lang ka. Sino nga ko ang halas? Ay, indang ngayon yung yata. Pagkatapos niya ang kagaton ngayon, nagbalik duman sa kali, ando na ko Junior, sa kali nag-agi sa walas, tas simentado ang likod niya, alangkaw ang bakod, ang kudal. Ando na ko talaga, duman sa kali, ba't buda, dyan baga sa barangay na iyan, may salog dyan Junior. At isos, nag-flashback so, nag-flashback so nangyari duman sa harong samuya kan sarong siguro kan July abang naglalabas so sa kuyang paralabat di ko naman kaya magparalabat makulugon man sa braso kakakuro ko so tumanindog tibig lang mag-alas 6 Junior duman sa likod mo itong nakabot ka na sarong di pa man ano sa likod mo simentado ito gabos may kali kami na pahali sa kwa nga kuya ano ka no pihalas nga kuya parautik naman nga niya ako naman na maganong alas dyan na simentado na at ang kuya bayalas aw ano kang pagluwas ko yun nagikulikul so alas garotang kurangan sa bitis ang alas tapos di bukod-bukod ko dumoy nalagan niyo sa likodan ko so septic tank ko may luho lumindaog sa septic tank salbatan na nga niya ako. Problema ang halas din. Ibiyo na sa barangay. Nagkaarapudan ko na ta. Nagkaarapudan ko na sa barangay. Daralagan sa mga tanod. Hay nga tabi sa unin niya ako septic tank. Ay sabi kan sa saro. Dahil nga sin mag-CR. Baka nga niya pag-CR mo. Suldutong niya lubot mo kaya na dumalagan naman siya. Binarantayan mo mga pirang minutos luminuwas pa yun naman sa luho na lilawagan niya septic tank di siguro mga sandangaw pa sana yan di magsima ng dangog natulag ta bibuklos na kansultado titugbok uminulpok sabi sa kuya maray pang sir siminton tayo ni naluho palibot di siya nga kung maluwas salang kong isang nga, magalan nga niya, septic tank ba nga niya, sa parong nga, ganun siya.
Ganun nga siya. Di sinim, kada ko niya ako imposibleng pig-isip mo. Kaya sinintuan na nga niya ako lugar. Sa pig-isip ko, dahil mang kibang luwasan, duman sa Inodoro, salbatan na nga niya ako. Di palang kita makasiar kayo. Di ba kapag tukaw mo dyan, suldo to ang lubot mo kanalas. Di siniminto, pakalipas na si Minton Jr., may iga palang kibang luho ito. Luminumas duman. Pagluwas, makaskasong paluwas, siguro na nasupukit gud sa laog, salbatan na nga yung bata digdi. Bataon na nga digdi. Tayong-tayong sualas, Junior. Tayong-tayong sualas. Tayong-tayong mga tugang sualas. Di talaga sorry po sa nagkakape sorry ako septic tank. Sorry po sa nagkakape. Wala na mao dyan. Di yun na, pagluwas gabos, titurog bok na nilabang tinanahan, Junior. Buminalik sa kali, paluwas. Problema tanangan niya ako ini, oh. Ara magino ko pagkaga, so gabos na kali na palawag sa harong, binugtakan ko kitrap. So to bagang so garo screen, so screen baga na kuan na de makadaogan binugtakan ko kitrap. Ikaduwa itong pakailing ko kay alas duman sa compound way. Tanduda ko nagsususog sa kanal yon. Taduman sa palibot mi karakol kang kino. Karakol kang kino, bata kan sa nagloso pa, nagubutog-butog sudig di sa may, hindi salbatan nga niya ako, baka kubra ini. Diyo. Ako Junior, ang pagluwas ko ang pagluwas kong alas 5, kaya ang ginibo ko, gabos, ang palibot kan likod ko, mailiwan na gunonononon. Sito kapag tungtong isos nga Mariotis nga niya, nangyari ngunyan yan sa barangay 16, nangyari ngunyan sa barangay 16, mismong harong niya. So nito ali mismo nga arong niya mga tugang uto sus ko sana dahil man kinangyari duman sana ba ko ito binumos na alas toto winalat ko sa BRTTH na imagine na barangay 16 in the concern manhali basta buminalik da ang mga tugang sa kanal. Hello yes Dan. Hello amigo. Nakatunin ako sa yung mas tabako ako. Hindi ko akong snake charmer, expertos mo Dr. Alas. Si Kagawad Jerry Arevalo, kang barangay 14. Madya na, anak po tiya sa Roman sana, anong kulong na sa Alas? Dahil ko naman tigparahapot nga ni Uto na sa Bertitit sa pasyente, natod ko na kaya nagyon akong niya na aga. Basta kulor itong daa. Itong daa pare. Rimurano nito. Iyo nga ni, ando da, perfect isip ko, ang gusto kong maraman kung vino mo siya, pirang minuto sa epekto, sa pelikula baga, makaskason. Ini si Kagawad Jerry Arevalo, bigbilo rin yung snake charmer, para ako si Alas. Sa barangay 15. Si Kagawad Jerry Arevalo. Barangay 15? Ano yung uong ko na barangay 15 da, taga barangay 15? Ano exact location? Barangay 16? Sa may barangay hall? Barangay 16, duman sa inutang kambara. Siguro haling barangay hall, mga mo 5 harong. Kasi harong, anong apelido? Ade ko nang ngaranan, ko nahapot sa pangaran. Pare, Iya po. Trabaho kaya ako, paki-on-the-air mo, kamo pa dyan na si Kagawad Jerry Arevalo, parang may makaturo lang. Pero wala naman so alas naman pa. Di naman niya madakap so alas naman ta. Ibuburik sa kali. Maur yan si Jerry. Amuran? Sige. Iapot ko lang naman sa barangay hall. Naram ka ng mga tanong. Kaya lang sa tanong ka sa bago. Announce mo sa barangay 16. Maabot sa si Kagawad Jerry Arevalo. Iyo. Okay. Sige mo daw. Sige mo daw. Salamat. Thank you Dan ha. Tayo mata. Hapot mo lang tabi Kagawad uban sa barangay hall. Pag-abot ko yun, sa mga tanong, nagdaralagan. Garong niya ako yun ni. Hangin ako sa kanagat kaya alas, tutupo ko niya sa inutan. Ako Junior, so ninervyos. Pagka-drive ko naman, ito kimakaskaso noon. Gara ko bigubukod ni Mrs. Salbatan na talaga. Salbatan na talaga. Aram ang ginibo ko kan nang nangyari ito sa harong na luminog sa alas yun. Nagtanim akong oregano. Tapos sabi kan mga neighbor ko sa inutan ni, tumanim ka ngayari ki oregano. Natanga niya ako, ang oregano ba niya ako sa abo? Sabi niya, takot da ang hala sa oregano. Kaya ito kaya dyan sa Joya Preciosa, buda dyan sa, so dati bagang Rosel Cinema, kaya ito may mga parada ko pa dyan kihalas. Alam mo dyan yun yan?
Ito, maski tapano kang kamot mo, takmaon ka talaga. Tatakmaon nga, maski tamaan mo, sa kamot mo, basta tatakmaon ka. Amin na. Di maka-relate so kapareho ko man ang isip. Kapareho. Tatakmaon ka talaga, Junior, dyan sa sinian ka ito. Takop ka talaga. Lumuwas ka na sana para may ka talaga minaluwas ang halas. Awin na. Salbat. Ay, sabi ni Noel, sabi kan mga gurang, analas, takot sa oregano. Magtanom ka sa paligid kang arong nindo para daay mo man pagulpihon. Tabaka mapagkamalan kang para santigwar. Sa may bugtong road, igwang matibay magdakop kay alas. Yung nga, pero di naman ito manap kayo, Junior. Balik na sa kali. Migo, anong oras tabi ang meeting sa Aliko sa APEC? Alauna po, bossing. Alas 9 daso registration. Alas 9 tabi sa registration. God bless you, Mr. Henry Maceda, for being a good Samaritan. This morning, to the snake bite victim, I would do the same in this kind of circumstances. At Junior, garong niya ako sa lain niya, aram ko ta. Si Mrs. Kaya, yung assigned dyan sa Barangay 16, 7, Barangay 8, yun ang barangay niya. Sanda sa City Health Office si Mrs. Yun ang barangay niya. Pag may emergency, ngarap po doon si Mrs. Nag-ring cellphone ni Mrs. nga niya ako, maalasin ko na 10 minutes before 5. Gila siya na kong ribok-ribok na, ano nga niya ako ba yan, napigkaparaponan? Kinagat na nga kialas. Sino nga niya akong kinagat kialas na yan? Oo, yun nga sa isus nga niya ako pangyari. Di man ako nagtaram kay Mrs. Kumasay. Basta nagbaba na ako. Pagabot ko naman sa may kanto. Pero nga niya ako sa lain niya. Dapat diretso ako naman sa bata. At nagilog sa isip ko sa mga pelikula, Junior. Naminakinit sa nang kikagat kialas. Pagabot ko naman sa mga tanod, siribot-sibot. Bura sa mga neighborhood, siribot-sibot. Ay, may tawo ngayon, may tawo. Hangin ako sa kinagat kalas, uyang hidigdit tabi. Isika nga po, nga ako, pagsakaya na nga ako digdi. Ako Johnson ay nervous, pero nga ako, buhay pa man, nga ako, kuhan inigayo, dahil magkibinom. Bata maligaunon, bata, first, kuhan mo baga, kuhan mo, reaction mo, idara mo sa nearest hospital. Ang nearest hospital, UST. Ay, wala nga kami sa snake bite. Lala akong nervyos. Mari, pag nang pabiartitits na kita. Pag nga kumidinislaw kan auto. Nagbaba sa auto. Okay man, laman sila kaulak. O, okay ka po? Okay nga, noy. Anyway, yan pong istorya ngo niya na aga. Mga tugang ano yan? Siguro, mas mako kita ki doktor daw nagari makakuan sa tuya kung ano yan, Junior, na anong gigibuan mo pag kinagat ka kialas? Daling mo ang halas nasa sentro, Snake in the City. Daling mo sa pelikula katong Snake in the City. So, sinakyada ang sentro kan sarong lugar, paingurago na alas. Diyan kaya sa mga lugar, barangay na may salog, tabi, prone ang halas, buda, utunganing arong may dulisan man sa salog, 2 beses na duman na, primero so pinakaenot, siguro 3 years ago, nakalaog duman sa compound Minanggan, may mga Bermuda pa ako, makaskason sa alas. Nito nagadan kan mga neighborhood. Hinali ko dyan sa Bermuda, pinasiminto ko nga, nitang padurlagan sa alas. Yung nga nito kan, garo July, may nakalaog na naman. So alas, liluya pala ng magdalagan sa siminto. Maluyang iro-iro sa siminto. Yata sa simintong kariraf. Nagkurukas ka siya. Wala sa pagluwas siptik tang. Talagang naling ko, luyado. Luyado talaga. Salbata na ngayang pangyari ini. Nalaugan kong ini. Dahil man tutuhin ang oregano. Taka ito, may oregano kami. Pigagihan pakihalas. Pero pag may luho, ulaan mo kay gasolina,
o pigrunot na kalunggay, minaluwasan sa luho. Ang sabi nga ni sa kuya, nagpasunod sa kuya, ang pasunod gasolina o kaya ano ni sabi niya, ulaan kirinunot na kalunggay. Ang pasunod sa kuya kan mga neighborhood me, ulaan ko daki sapal. So sapal. Yung kaming sapal, tada man nagbakal ako sudyan sa ng gata. O kung bako, sabi da dyon, pag ang primero da nakahiling kan halas mga tugang, ano ini ang ibon mo da, piripiton mo ang gayad kan shirt, t-shirt mo. Nagralansiyan na naman kita, sabi kan sa mga neighbors mi duman, sa mga maedad din, nagralansiyan na naman, ata iyo ngayari. Sisa nga nakahiling na primero, mga ko uning naglalaba, dapat ngayaman ay, so gayad kan t-shirt mo, piniripit mo, ang halas na doon nakakairo. Kadigo, ano naman nga niya ko na naman na, dumanda, nag-ikot-ikot, ang alas. Kaniguan nga niya ako. Ako na kinaniwala nga, di humanap ka kihalas. Salbatana. Pero lang niya kitang ururong tangan. Di man na. Ay. Ako sunin nervyos ako talaga. Grabe sa takot ko. Maringan itang Auto Junior sa diyan baga sa Rizal Street. Kulang pa man. Bata ba yan nagparasulusig na motorsiklo kasi bago. Anyway. Ay pag-iisip ko kayo, mga programa ako is dalagano ko itong kinagat kay alas. Ako Junior. Ako na-discuss na baga ito. Grabing konsensya ko. Naday ko lamang na ito sa ospital. Bata, taga barangay 16. Ay napangyayari. Ando da ko, garo marayman mo yan ang kamugtakan. Tao to sa bulat ko na sa Beatrice sa. Garo ano niya, nga ko, busing, ano kinagat kialas. Ano nga sir? Kinagat kialas. Ay di nga. Ay, anyway. Unis si Angie. Haramon ta daw ang istorya ko diyan na pagkaagata. Napalabas sa istorya ko mga pag-iriba. So, experience ako talaga ngunya na aldaw. Honest ulit, Noel. Hello, Noel. Hello. Baka palusot mo na naman yan. Noel. Deka sa ko ngunyan magpaling na agad. Sigya po tuntak ang salbatana ka. Kunday bundulong ko na auto mo man. Sige, maging kakagripi. Gari, double sa buhok mo. Tindo, gari. Ate. At ano pa rin ang hadid ko. Tabak, manusquido nga niya ako digdi niyo. Anong gibon ko ganin niyo sa laguan auto? Ang primerong naisip ko kayo ito, pag-iisip ko, kung ay so alas, at iban batok club naman. Pakuyo? Dili man ako nagbaba sa auto. Nanganyan ako sakat na po digdi sa auto. Dili man nagbubuhay na ba? Tapos mga tao, pigaragap-agapan siya, itong mga katarading niya. Ay, pagyayari. Pero duda ka pala sa istorya ko. Ay, man, pag nag-istorya ka ba, totoo yan. Iyo nga ni, kundi Ako yan, pakunsuhilo man dala yan. Uto nga ning halabaon sa pila kang pansal, dahil kapag turubudan. Basta ang aram ko, ang totoo ka, nakagat ka, o natiklog ka mag-aala sa Diyos Presyosa. Paradakop ito pare. Nag-istorya ka nga ni. Paradakop ito, paradakop. Hindi ka dinadya ko. Akin na sa'yo mo. Saramayon ka. Amay. One Une si Primang Susan. Taga dyan sa banyo. May gano'n ka-experience siya mangkihalas ini. Prima. Ay, Prime, good morning. Baka nag-experience ka mangkihalas dyan sa arang mo. Ay, isus na utbaga naglaob yan sa king sa mimito. So biyong si Mrs. nakaarap po kay Kapitan. Narunawan mo ito. Gano'n pakabagyo gayon? Pakabagyo? Iyo, pakabagyo. Ikaw, yaw na naman ang style mo kang alas-alas na iyan. Ata? Dahil mo sa mga kang pelikula baga ni Fernando po. Oo. Kikilis mo kasi tapos baga si Sup-Sup dapat ikakatotay ka dara sa ospital. Iyo pala ng first aid ka na first aid. So, ikakata na biburitso, islice so kinagatan, si Sup-Sup. Iyo. Salbata na ka, prima, latosonta ka dyan. Ano mo sa mga pelikula ni Fernando po?
Latusunta ka salbatana ka na. Mga nervyos ka. Bata sa may parting buko-buko suta kinagatan. Ay, una, makikita mo sa singit. Gariman sa nasutong so mag-amigo ngaya padi. Magsumagpadi. Ano mo sita ka magpadi? Nasa bulod so duwa, kinagat kang alas ng gad sa may singit. So hita, so singit ng gad, kinagat kang alas. Yeah. Inapunan sa doktor. Ngaya daw, kinagat sa apadiyon ko. Hindi, pagkatapos kan sa apadiyon. Ano nga nangyari? Ano nga sabi ni Dok? Sabi kan doktor pala sa telepono, supon mo ngayon na habang day pa ako dyan. Sabi kan apadiyon. Padi, ano nga sabi nga padi kan doktor? Sabi nga padi, magagadang Canada. Oy, Prime. Iyan, pabalon mo kung mabakasyon ka. Bata, malarga ako September 16. September 6. Ano oras? Dahil pa Manila pa lang kami sa September 6. Pa Manila pa lang. September 7 ang haling mi. Ang flight mi from Manila to. Yun na nga na yan. Kaya manurunervyos ka. Tano man sa adudumanan mo. Magkarakulaw na nalas tuman. Yuda. Buda duman sa dudumanan. Ligwa da duman nasa eskaparate. Ano, fee? Eskaparate. Payong ka sana. Ano nga, may halas ka? Rumili ka naman. Awin na. Awin na. Sige na, bye. Sige na. Programa na. Bye. Sige na, bye. Ano mo, so, istorya kan magpalinagdiyaon sa bulod, naghunting, kagaton kaya, nagtuko, nagkuhan siya, nagbawa siya, tukyabon kaya alas, tinaman ang sa may singit, tinis in between kan hita, so singit nang ga, duman sa tahaw nang ga. Pwede, kinagat niya akong alas. Yan ang igibong tangya, pwede, alag nga tapunan ko sa doktor, pag cellphone, ring, dok, kinagat kaya alas, so, amigo ko, yung kami sa bulod. Anong ibong ko? Ngayon, sir, supsupin mo muna. Kasi habang wala pa ako dyan, lagyan mo ng, gamitin mo ang knife mo, para dumugo, supsipin mo. Okay po, dok. Yung simbag. Padi, anong sabi niya, pre? Sabi niya, padi ka, doktor, magagadang ka na. Inda. Una si Primang Susan, pakabagyo ka ito, nag-apod kay Mrs. Ma. So Alas Junior, suminakat sa Akisa Meninda. Pakabagyo, dyan sa Barangay 7, Banyo. Iyan dagang salog dyan na sa may, natraverse na may apek, may salog dyan, aran dyan ang adong ninda. Yan nga niya ko Primang Susan, ganyan man sumaliyon ka kami adakop kay Alas. Hindi man so Alas Junior na ko nawara na sa so Alas sa kisame. Teka ka ito na, nervyoso na, may alas ka sa kisame. Ang iwan mo ka ito. Ay, salbatan na kaya. Ay, sus ko, napasiram naman sa istoryata. Mabarita na kita. Batayaon si Ans. Padingmar, pasisa na pa di Lowens, Joshua Jimmy. Padingmar, pasisa na tabi ta. Salbatana, grabe sunder. Bako sa karo, grabe nervyos ko yun. Pigulok-ulokan ko sana. Ako sunin nervyos talaga. Tabig-isip ko kung ano. Anyway, mga tugang, ayan po ang istorya ko niya na aga kan. Kasi ributan tang kung ano-ano nagka... Okay na, mabareta na muna kita. Standby na muna mga pag-iriba. Ange, Angie, Ange. Hello, Ange. Angie. Dahil na, kami natulog si Angie. Angie. VP. Ange. Yes, VP. Ikaw rin, nakailing ka nakialas. Sa dito garing. Ah? Sa nailing ko. Sa date? Anong... Pero sa totoo, nakakapot ka nakialas? Habo ko magkaputaan. Baka makagat ako, ikaw man ang mag-akodir. Hindi ko magaki. Mga paradakot talagang alas. Yan, parang teknik pa lang kan. So tayo, diduunan. So talagang garingan garo Sapporo, garo 7. Didoon duman sa puro kampayo. Tapos titakma sa alas. Nangyari. Actually, pinakamaray ka rin, di takma. Ano? So, basta may teknik, hindi ka na magkapot sa tahaw. Tapos kinaputan mo sa tahaw, siyempre supayo niya kuan sa imo. Mayro sa imo.
Di ba sa may rin sa payo? Sa may payo. O, tangani na daim, bako, kung pwede nga, sa payo mismo, Mm-mm. naluwas so, ito bagang luwas baga sa mata niya, Mm-mm. sa pelikula baga, araw kang paglagop ka yan. Pero kung sa nervyos mo sana, pag kinaputan mo, maan reaksyon kan halas, mapurupot sa braso mo. Ayo. Diba? Mapurupot sa braso mo, ang reaksyon kan halas. Pag nagpurupot sa braso mo ang halas, dahil mo pagbuhian, Nata. kagaton kata, nakapurupot sa lawas niya sa braso mo. Mm-mm. O di man tulos makabuhi yan, takon, o, pag binuhian mo sa payo, babaliktadan ka sa lawas mo kanalas, ang reaksyon niya mabalos, nakulugan siya. Sa bagay. Iyo. Tandaan mo yan, ha? Oh, ayan, ano yan well noted. Tandaan mo yan, mga turo ko sa mo yan. Si Henry Maceda sa Morning. Hear it! Ang mga baretang naghalas-halas, mga tugang masunod na alas 6, ang mga oras kasubago atod sa indukan mga minasunod. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drug stores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drug stores nationwide. Made by ATC
ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc, is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6, Gis na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Natugang headlines kan mga bareta, Annual General Membership Assembly kan ALECO, APEC, gigibuhon dyan na hapon sa Astrodome. Inkargado sa JB Duran Hospital sa Ligao, sa Salidahan. Sa lado nasyonal, NDRMC handa sa pagrapado kan Bagyong Henry. Salbatan ang tukayo iniyo. Kasi naman tukayo ang pahit mo. Luway lang. Ta super typhoon ini. Budget kan Office of the President, madaling inaprubaran. Total job rate kontra sa COVID-19, medyo marahay na. Detalyes mga tugang kan mga bareta sa lado lokal, handa na ang gabos para sa gigibo na Annual General Membership Assembly kan mga miyembro konsumidores kan Albay Electric Cooperative o ALECO, asin Albay Power and Energy Corporation dyan na hapon sa Albay Astrodome kung sain pigalauman natutukaron ang problema sa serbisyo ng kuryente na nakakaapektar sa mga konsumidores kay ni sa Gobernador Noel Rosal ang nanginot sa pagpapod sa AGMA kasunod kan mga reklamo kan mga konsumidores. Ngunya na aga gigibuhon ang registration kung saan kay puha na magpresenta nin pinakahuring electric bill asin valid ID tanganing makalaog sa Albay Astrodome. Mientras tanto, fiesta mas para sa kapistahan ni San Gregorio Magno, papaginutan ni Bishop Alarcon. Ans Galero sa detalye. Magiging simple, alagad solemne ang gigibuhong Fiesta Mass ngunya na alas 9 nin aga sa Albay Cathedral para sa kafiestahan kan Old Albay District sa paagi kan sendang patron na si San Gregorio Magno. Ang kafiestahan na ini nakaangkla sa temang Saint Gregory, model of the church in facing challenges of communication and dialogue, asin kasabay man ini sa pakikisumaro sa Synodal Church. Ang Pontifical Celebrated Mass, papanginutan mismo ni Most Reverend Rex Andrew Alarcon, Bishop kan Diocese kan Daet, mientras na puon kan Agosto 25 sa September 2 kasuudma, nagkaigwa nin siyam na aldaw na nobenaryo mantang nagkaigwa man nin grand proseso na. Piglalao man ang dako ng mga albayano ang mag-atindira sa nasabing Fiesta Mass mientras na nagpagirumdum ang parokya sa pangenot ni Kura Paroko na si Reverend Father Lyndon Balubara sa mga maatindir din misa na magsunod sa mga health standards para malikayan ang pag-ulakit nin COVID-19. Dagdag na bareta, Ans Galero with Boy, DCGB. Sa Salidahan po sa Lunes, ang officer in charge kan Josefina Belmonte Duran Hospital sa Ligao City. Inan pinag-anunsyo ni Gobernador Noel Rosal sa pagikan sa iyang Facebook account matapos na magbisita sa Giraray sa nasabing ospital na hiling kay dinawara nin pagbabago ang sitwasyon sa ospital. Kulang ang supply, bulong ang sinibapa. Mientras na pinag-question man ni Ligao City Mayor Fernando Gonzales kay Rosal ang posibilidad na ma-review ang doctor's fees kada bes na nangaipon ng doktor dahil lang tadakulang pasakit ini sa mga pobreng pasyente. Sinabi ni Rosal na nakatala na ipapod niya Giraray ang gabos na in charge sa ospital sa kada lokal na gobyerno. Naghahagad man in dispensa ang gobernador sa mga apektadong pasyente. Mientras sa siguro kan gobyerno probinsal kan Albay nagigibo ng gabos na pesos tanganing mapagayon ang pagtaong serbisyo medikal sa mga Albayano. 8,706 na mga estudyante sa sin beneficiaryos kan sa Kabikulan ang ma-receive ni educational assistance hali sa Department of Social Welfare and Development sa katulong payout schedule ngunya na daw. Sinabi ni Mary Giselle Mesa, tagapagtaram kan DSWD-5 ng payout magapadagos sa mas sistematiko asin organisadong paagi. Sa iyong pinaliwanag ng mga beneficiaryos hali sa malinaw, malilipot asin hubilyar albay
makakuanin benepisyo sa DSWD AX office sa Pacific Mall mantang sa Tabaco City ang mga recipientes man makuha kan educational assistance sa Tabaco City Hall. Idinagdag pa ni Mesa na ang mga may konfirmasyon halin sa inyong opisina ang tatawanan sa nanin atensyon asin kwalifikadong magresibi kan sinabi ng asistensya. Mga balaw-bagaw na ayam, problema sa ngunyan sa Daragalbay. Sarong driver, lugadan kan maaksidente dahil sa sarong ayam. Joshua Bino sa report. Go ahead. Hello. Go ahead, Joshua. Rungas sa manlain-lain na parte nin Lawas ang sinapar ni Certain Arnel Miliana, 38 anyos, kan barangay Anislag. Matapos na maaksidente sa motorsiklo asin suminubsob sa sementadong tinampo dahilan sa sarong balaw-bagaw na ayam na bigla na sa naumanong buminalyo. Sa record kan Daraga PNP, nangyari ang aksidente mag-aalas 8 ang banggi kan Setyembre 1 kung saan pasiring kuta na sa sentrong Daraga ang biktima lunad kan sa iyang motorsiklo. Sagkod sa suminubsob na sa naini sa tinampo matapos makabangga nin ayam sa parte kan barangay Peña Francia. Digdi sa Banwaan kan Daraga talagang saro sa problema iyo ang nagdadakol na bilang kan mga balaw-bagaw na ayam na numinsan nakakapagkausa nin mga aksidente. Iyan ang bagay na day ikinanigar kan Municipal Agricultural Services Office o MASO katinakan Committee on Public Order and Safety sa Sangguniang Bayan. Kan makanakalis na bulan nakaulay na kan DCGB News si MASO Officer in Charge Mel G. Matosinos kung saan sigun sa iya padago sinda sa pagdakop nin mga balaw-bagaw na ayam. Alagad aminado ining talagang difícil sa inda na maubos ining kadakop. Kung kaya ang pangapunan ni Matosinos sa mga nag-aarataman ni Hayop na maging responsable, mag-ataman kan kayang atamanon asin day pagpabayaan na magbaralaw-bagaw ang mga ini sa palibot. Mientras tanto, si Consel Estavi Bichara na iyo ang chairman kan Committee on Public Order and Safety. Talagang nariparo naman ang siring na problema kung saan ang promesa kaini. Pag-aadalan niya man kung ano ang mapapwede panindang maging lakdang. Tangan solusyonan ang problema sa mga balaw-bagaw na ayam. Bagay na talagang dapat man matawarin atensyon. Dahil ang tanong minsan nakakapagkausa nin aksidente. Kahirak man kan ayam, kahirak man kan persona. Bati sa siring na sitwasyon kung nakaka-aksidente na, difícil nang mahanap ang tunay na kagsadiri kay Ning. Dagdag sa bareta, hali sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Pila kan mga nag-avail kan AX Educational Assistance mas diit na ngunyan. Lowens Barcena sa report. Lalong nagdidiit sa kada tumangling simana, kada Sabado, ang makapila ka na mga nag-avail at para sa assistance in crisis o kaya assistance to individuals in crisis situation o AIC. Hindi sa Pacific Mall, Legazpi. Ito niya sa DCGB nanotaraan ka na DCGB News na kung sain so mga taga-malilipot, malinaw at inumilyar na makakaresiti sa ngunyan basado man sa pinagpaluwas na informasyon na DSWD Region 5. Ang ngunyan, pila yaon sa nadigdi sa may alidigdi sa may annex, digdi na ini sa may McDonald's area pila tabi VP kaya sa ngunyan mas di tinikumpara sa mga nakalihis na simana. May mga nakapirila na digdi sa may inutan atin maapot kita ki mga nagkapirang individual digdi kung ano ang sindang masasabi sa Educational Assistance ka DSWD. Sir, good morning. Nagtabi kita sa DCGB. Taga-saan katabi? Taga-Kamalig. Taga-Kamalig. Ang katawan lang bagangon yan, malilipot and malinaw and ano na ini, bilyar na tapos nagpila ka mo yan. Iyo, Roger, medyo kaya malinaw, malilipot and bilyar lang ang mapirila tabi. So kasatap ka, anong oras tabi ka nagpirila tabi, sir? Sa city? Nagpila bang kiraray ka mo digdi? Iyari. O sige, sige tabi, sir. Iyo. Oo. Taga-seng ka, tabi, sir. Taga-seng ka.
Ano natabi ka mo sa online? Iyo tinex katabi kan DSWD? Na araman ko po sa MSWDO Ubilyar. Nakalista ka? Opo. Oo, sige tabi sir, kamungon yan sir, kamo sa mga schedule for payout ngon yan. Ano tabi na masasabi mo na matatawan ka mo sa taot ni na payout tabi? Dakilang pasalamat po sa nakasabay ako sa isa sa mga estudyante sa Ubilyar na matawan ng educational assistant. And yung sukwartang kuko ko, gagamitin ko po sa thesis prototype. Okay. Anong course mo tabi sir? Anong course mo? Automotive. Opo. Nakulaon talaga may tatap, pero ma-receive mo sir ngon yan. If I am not mistaken po, 4K. Nakulaon tabang ano? Okay, sige, salamat tabi sir. Pangaran mo tayo, sa pangaran mo? Willie po. Willie ano po? Suryegi. Suryegi. General ba? Opo, salamat tabi. So yan tabi BP, may mga nagkapirila man digdi pero mas diit. So mga nag-chance na walk-in and sa ngunyan, ang mga niraon lang digdi, so mga taga-aniba, so mga talagang naka-schedule for payout digdi sa tuyang kinamumugdakan. Yan ang mga situation na lidigdi sa tuyang pinagtututukan sa Pacific Mall sa Legazpi, live blow by blow. Ako po sa LTV, salamat Baray Daga. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, mga bago pa sa ng konkretohon na tinampo sa barangay Masarawag, Baratak, Tulos. Jimmy, nasalita sa detalye. Daing ibang pigbabasol kan mga konstituentes, mga opisyal kan barangay Masarawag ginubatan sigon kay punong barangay Vicente Baliat. Iyoan na kontraktor sa day pangani 2 taon na proyektong road concreting asin road widening pon barangay Masarawag lampas mulad Bukad Grande nasa Lindong Inikan Provincial Road asin Provincial Engineers Office ang nag-implementar kay ni panahon ni dating Provincial Engineer Dante Baclao. Alagad ngunyan nagbabaratak na sigon kay Kapitan Vicente Baliat manipis an simento na ginamit digdi posible malasado pa kung kaya durante kan pig para aragihin nin mga trucks na naghaharakot nin mga aggregates hali sa kware nagkakaruro po sa naan tinampo maski bago pa sa naan mga ining giriboon dismayado ang mga nasa barangay sa pagsabing sayang kan pondo sa proyektong ini kung sa insang ngunyan iguanin mga pipinagbugtak ang barangay na mga kudal-kudal sa tahaw kan tinampo na may mga batak para iwas disgrasya sa mga motorista sa ibong kan iguananin mga pigdirit ditan asin iguananin nagkadiriskuido digdi. Ang sitwasyon ay ningunyan sa Masarawag reported naman ni Kap sa PEO sa presenting administrasyon para sa nagkakanigong aksyon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sa Pilipinas, alas 6:22. Iba pang mga bareta, masunod. Magalipas lang po, Kenny. GB News Express. GB News Express. Health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitazinc, ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan satong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakaos sa kikahilangan. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas
lakas, Pinas lakas. Sarong pagiramdom, hali sa DOH Bicol CHD. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Crave and claim sa McDo app. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Double deals, double savings, double chicken, double burgers. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Yeah, tara, let's crave and claim fest sa McDo app. For big cravings, download and claim now on the McDo app. Terms and conditions apply. Promo runs from September 1 to 10, 2022. Per DTI Fairtrade Permit Number FTEB 148934 Series of 2022. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven and other leading drugstores, supermarkets and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you. W, Willing and ready to help you achieve your success. C, Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Dok, konti na lang naman yung kaso ng COVID-19. Kailangan pa ba ng booster shot? Oo, kailangan pa rin ng booster shot. Kahit pa bumababa mga kaso ng COVID-19, ay hindi pa rin dapat maging kampante dahil may banta pa rin ng mga variants ito. Maaari pa rin mahawa at makahawa ng iba. Kaya kailangan ng dagdag proteksyon laban sa malalang sakit at kamatayan dulot ng COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas! Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong pagiramdom, hali sa DOH Bicol CHD. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Log. Ang simpleng itlog, gawing Magic Log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para magandang mornings with Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Maggi Magic Sarap.
all we need is magic. Kasa 3 sa 10 piso. 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong linggo, sa ginhawa sa piling mo. Doña Claudia, malubha na ang sakit ni Don Eduardo. Kailangan niya ng dekalidad na gamot. Ngayon din. Naku po. Ika, bilis! Pumarito ka! Ay, Doña Claudia, ano po yun? Ihanda ang mga kabayo at bibili tayo ng gamot sa bayan para guminhawa ang pakiramdam ni Don Eduardo. Pero Doña, pwede na po tayo mag-order sa Generica Drugstore app. Umuulan po kasi. Sigurado ka ba dyan? Para kay Don Eduardo ito! Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ginhawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, pwede ka nang mag-order ng dekalidad at abot kayang gamot. May delivery pa gamit ang Generica Drugstore app. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at dekalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang baretang unyan sa lado nasyonal, posibleng magbakal daw ang gobyerno din sa diri kaning petroleum products. Inan sinabi ni Department of Energy Secretary Mario Marasigan kung saan nanginginot ang Philippine National Oil Company o PNOC sa pagigibong pag-aadal kung paano magkakatabang ang gobyerno sa pagsaray ng petrolyo. Alagad piglinaw man kan opisyal na bako intensyon kan DOE sa lakdang na ini na makipagkompetensya sa mga oil companies. Imbes kaya ni nagpaliwanag kay ni na ang lakdang may kamautan na day matraso ang supply ng petrolyo sa nasyon in kaso magkaigwa ng problema sa supply nin sa international market. Ikinahadit po kan Department of Health natibaad arogon kan ibang local government units ang pagtanggal sa Cebu City sa mandatory face mask policy. Sinabi ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na posibleng magsunod naman ang iba pang LGU mantang may sarong local government unit na guminibo kani. Magigirumduman na kan Miyerkules ipinalawas ni Cebu City Mayor Michael Rama ang Executive Order No. 5 kung saan bako ng obligado ang pagsulog ng face mask sa mga pampublikong lugar as in open spaces. Sinabi niyang saro sa naining lakdang kan self-preservation as in protection. Nakipaghuron man si Interior Secretary Benhur Abalos kay Rama manungudigdi kung saan nagtugot ining ipag-uktabang unang implementasyon kay ni. Alagad kan Huwebes nanindugan si Rama na mantinido ang nasabi ng kasuguan. Nakarehistro po ang Department of Health ng 2,452 na bagong kaso ng COVID-19. Kasuhapon dahilan para sumakat sa 3,800,000 o kaya 3.9 milyon nationwide tali kang national kanasyon sa helang. Sa nasabing bilang 2.8 digdi narahay mantang sobra sa 23,700 ang aktibong kaso nagpaparahay pa sa helang. Suminakat naman sa sobra sa 61,900 ang totalmenteng bilang kanagadan sa COVID-19 matapos madugangan ng 46 na related deaths kasuhapon. Dai pang 10 minutos kan aprobaran kan House Committee on Appropriations ang hinagad na 98 billion pesos na budget kan opisina ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa masunod na taon. Nagatindir sa budget hearing sa Executive Secretary Victor Rodriguez kasi nagkaigwa sa nani nagkapirang kahaputan ng oposisyon. Siniguro ni Rodriguez na sa nako ang abot o sana ko ang maabot sa 32 milyon na boto ni Presidente Marcos Jr. ang interes asin kapakanan ka nasyon asin ang mamanuaan ang sa indang isusulong. Sinabi ni House Majority Leader Manny
o Manix Dalipe na ang marikas na paaprobar sa budget kan Office of the President iyon pagtataunin parliamentary courtesy sa sarong co-equal branch nin gobyerno. Masalangkaw nin 1 billion pesos ang pighagad na pundo kan Office of the President kontra sa hinahagad para sa ultimong termino ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Siniguro man kan Makabayan Black na hinguhaon ninda sa plenaryo ang confidential as in intelligence funds na itinagama sa opisina kan Hepe Ehekutibo. Ibinilang ni Senador Robin Padilla ang boses sa mga kontra na ipag-oktaba sa giraray anagraning barangay asin sangkunang kabataan elections. Rason ni Padilla na gusto niyang mangyari, iyan pakusugon ang boses kan mga namanuaan. Ipigiras ni Padilla sa organizational meeting na pinamayuhan niya kan sa iyang Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes na maginansendang partidong PDP Laban gustong madagos ang eleksyon. Ang barangay asin sangkunang kabataan eleksyon sa maabot na Disyembre 5. Mantang sinabi kang Commission on Elections o COMELEC nanda sinda sa pagadang-adang na eleksyon sa 2022. Kaibahan ang economic team ni Presidente Ferdinand Marcos sa mga delegasyon kan sa iyang biyahe sa Indonesia at Singapore. Inan sinabi ni Department of Foreign Affairs spokesperson Maria Teresa Daza sa virtual pre-departure briefing sa Malacanang. Sinabi niyang may mga kasunduan na pipirmahan ang Indonesia asin Singapore asin kaipuhan ang representante kan lambang ahensya kang nasyon. Saro sa mga sentro kan biyahe ni Presidente Marcos Jr. Yon economic cooperation kaya kaibahan ang economic team. Kabilang sa delegasyon sinda DA Secretary Enrique Manalo, Secretary of Finance Benjamin Jokno, Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual, Secretary of Budget and Management Mina Pangandaman, Secretary of National Economic and Development Authority Arsenio Balisacan, asin Bangko Sentral Governor Felipe Medalla. Dagdag panidasan na base sa endang impormasyon, dakol na pigahanda na business agreements na pipirmahan sa nasabing duwang nasyon na may kinaraman sa infrastruktura, renewable energy, food and security, fertilizer, importation asin iba pa. Nakatalaan na pirmahan ang kasunduan sa lado kan counter-terrorism as in data privacy sa pagbisita ni Presidente Marcos sa Singapore sa masunod na semana. Nagahali nguna ang Presidente sa iyang inaugural state visit sa Indonesia o maghali nguna ang Presidente sa iyang inaugural state visit sa Indonesia September 4 sagod 6 bago magduman sa Singapore September 6 sagod 7 matapos imbitaran ni Presidente Halima Yacob sigon sa DFA na parehong nahiling ninda Presidente Marcos sa Singaporean Prime Minister Lee Loong ang pagpirma sa kasunduan sa magiging pagtiripon ni Presidente Marcos kina Yacob asin Lee. Piglaoman na paghuron kan mga leader sa relasyon kan duwang Southeast Asian nations magin ang regional asin global issues. Makondukta man in briefing manungod sa negosyo kan ekonomiya asin kaibahan ang investors. Magigiramduman na nagkaiguan ng state visit si Yacob sa Pilipinas kan September 2019. Mga tugang nasa 11 milyon po na 11 milyon pesos na kantidad ang naresibikan Philippine National Police gikan sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Sinabi ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. nagagamiton ang pundo sa pagpapakusog kan healthcare program kan PNP. Sinabi niyang itatagama ini sa PNP Health Services para sa pag-upgrade kan sa indang mga kagamitan. Pambakal nin mga bulong para sa mga pulis sa sindang dependents. Mantang sinabi ni Azurin na puga-puga pamanggirayan sa indang kampanya kontra sa illegal na sugal. May direktiba siya sa gabos ng mga commander na i-monitor ang sa indang nasakupan asin mantinido pamanggiraray na existido ang one strike policy kung saan sisikadan sa pwesto ang mga pabaya na commander. Alas 6:37 oras po sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express.
An oras hatod sa indukang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para listo sa class? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. GB News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas. Hinatulan po ng kadagdagan na tulong taon na pagkakapreso kay bahanan hard labor ang dating leader kan Myanmar na si Aung San Suu Kyi. Ini matapos na mapatunayan kan korte na guilty ni sa pandaraya sa eleksyon. Ang nasabing kaso may kinaraman sa eleksyon kan Nobyembre 2020 kung saan nanggana sa pagin ng landslide sa iyang partido na National League for Democracy kontra sa partido kan mga militar. Alagad matapos ang tulong bulan inagaw kan militar ang liderato para maiwasan na makabilog si Kyi kan sa iyang gobyerno. Makusog man na pinahimutikan ni Kyi ang nasabing alegasyon. Kanakaaging taon, magigiramduma na hinatulan kan korte ang Nobel Peace Prize winner na makulongin anom na taon dahilan sa 4 counts of corruption. Dahilan digdi maabot sa 17 taon na makukulong ini. Daipang magadan o dit pang magadan ang Vice Presidente kan Argentina sa pagbalo na asasinasyon matapos tutukan siya kan gunman sa iyang pandok. Enot kay ni mantang pigbabati ni Vice President Cristina Fernandez ang sa iyang mga suportadores sa luwas kan sa iyang harong kan bigla na sanang may sarong lalaki na suminulpot asin itinutok ang badil sa iyang pandok. Kinumpirmar ni Presidente Alberto Fernandez kan Argentina
an body loaded ni 5 bala. Pero swerting day nagputok kan kalabiton kan suspetsado ang gatilyo. Makusog na kinulinar kan presidente ang pagbalo sa buhay kan sa iyang vice-presidente. Namin na pinagkukonsiderar na patakot sa demokrasya. Pigasabing 35 anyos na gunman ang nasarong Brazilian nagakulong na asin piga-aram pang motibo kay ni ang pagbalo na panggagadan kan vice-presidente nangyari mantang na sa kabangaan man kan kinakatubang niyang corruption trial na sa iyaman na pinapahimutikan. Mga tugang, panagos po ang laban kontra COVID-19. Nasa linya po si News Manager Mar de la Cruz. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Si Paring Mar ang may detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Dahil dapat mag-aadit na magpadudo sa umbuhay kung bako marahay ang pagmati ni Mami. Iniyan pahayagan World Health Organization Philippines para sa mga breastfeeding mothers. Sigun sa ahensya, pwedeng magpadagos na magpadudo sa umboy maski may COVID-19 si Mami dahil ang virus dahil na ipapasa kanina sa akin sa pagikan breast milk. Idinagdagpag ang WHO Philippines na kaipuan silang magsunod sa mga health and safety protocols arog ang pagsulog ng well-fitted na mask na natatakloban at ngimot asin dungo. Magugas ng kamot gamit ang sabon asin tubig o nin alcohol-based hand rub bago asin pagkatapos kaputan si baby. Perming maglinig asin i-disinfect ang mga surfaces. Siguro na maray ang ventilasyon asin kung talagang maraot na ang pagmati, mag-express breast milk o panunuon ng baby sa pagikan donor human milk. Tarong pagirumdom kan DCGB, DOH sa WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at mayaram. Thank you, Paring Mar, sa istorya. Hali po dyan sa Newsbase kan DCGB. Mientras tanto, nasa linya po si Riniel Mago ng Pag-asa Legazpi sa Kamugtakan Kampanahon. Si Riniel, good morning. Go ahead. Okay, good morning po sa imo, Boss Henry, at nagkabusa nagdadawang kasi nagdadalan ng programa kan DCGB Legazpi. Para sa update sa Kamugtakan na po nating panahon, yung napagkaldaw ka na September 3, 2022. So, kasubagong alas 5 ng pagkagar at palawas ko ng Tropical Cyclone Bulletin number 10 patungkol sa bagyong si Typhoon Henry. As of 4 p.m. location po ng sentro o mata ng bagyong Henry, hindi nga po ay nasa 360 km east-northeast of East at Batanes. Sa coordinates sa 22.5 north to 124.8 degrees east. Sorry. Taglay pa rin po nito ang kusog Canduros na 150 km per hour at may pagbugso naman na 185 km per hour. So, northward nga po ang kanyang pagtiro at maluya nga po ang kanyang pagtiro sa Ngunyan. At piglalaw man din natin na ang bagyong Henry sa aga ng Domingo ng pagkaga, maluwas na ini ng ating PAR doon sa northern boundary ng ating Paranay sa bansang Taiwan. At mantinay doon naman na nahiling natin na typhoon category siya hanggang sa makaluwas siya ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa Ngunyan po, nakataas sa babala ng signal number 2 sa Batanes. Doon din naman signal number 1 sa Babuyan Island, northeastern portion ng Cagayan, and bigla naman din natin na katamtaman sundo sa makusog na taguran ang posibleng namamatayan ng Batanes and Babuyan Ducob Island at ilang bahagi nga po ng northern Luzon area. At mantang digit po sa tuya sa Kabilitulan dahil sa distance po ng ating bagyo ay parayo ng Maray. So, pero dahil sa bagyong Henry, pinapakusog po nito yung ating habagat o southwest monsoon. So, kaya Munyanal daw digit po sa tuya sa Kabilitulan, bala. So, may mga namamatayan po tayo mga paguran ay dahil nga po yan sa enhanced habagat o southwest monsoon. Ganun din naman yung mga posibleng mabilog na mga localized thunderstorm. Yun po ang magiging mga paguran na posibleng nating mamatian nga po sa tuya sa enterong Kabikulan. At maging maluya sundo sa katamtaman ng sanang ating duro sa Lisa Sorsonupan at ay banayad hanggang sa katamtaman ng paggalo ng ating kadagatan. So, yan dahil giluanin na nakabawala sa kadagatan kan Bicol region. At nilalaw man natin ang temperatura sa Kabikulan poon 24 sundo 32 ang Pascal Celsius. Ang saldang po ay nagsirang sa bagong alas 5.34 ng pagkaga asin masunod naman at yan alas 5.55 ng pagkahapon. At para po sa ating Philippine Standard Time, ganap ng alas 6.47 ng pagkaga. Alidigdi sa Pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, Raniel Mago nagulat. Salamat po sa Raniel sa report. Wala pa naman, maray na pagkaga. Maray na aga po. Iyan po mga tugang ang report hali sa Pag-asa Legazpi. Mientras tanto,
Pigalaoman po na mababa ang presyo kan petrolyo sa world market sigon sa tagapagtaram kan industriya. Matapos ang duwang sunod-sunod na big time oil price hike. Ini matapos na kumambyo asin bumaynagsak ang presyo kan imported na petrolyo sa world market. Sa primerong 4 na aldaw kan trading, mag-abot sa 3 ang binagsak sa gasolina, asin piso sa diesel, asin kerosene. Sinabi ni Rino Abad, Director kan Oil Industry Management Bureau sa iraram kan Department of Energy, na piglao manindang 2 pesos na rollback sa gasolina, mantang posibleng piso sa diesel kung magapadagos ang trend sa merkado. Alagad ngunyan, dahil pa masabi kung magapadagos pa ang rollback sigon sa eksperto. Magigiramduman na naka 2 semana ng puro big time oil price hike ano minabot na minabutulo sa 8 pesos ang kabilugan sa diesel, asin, kerosene. Sa indong nadangog mga tugang ang mga darakulang bareta unya na pag-aaga sa DZGB. Sinurat po yan ni News Manager Mar de la Cruz, asin po News Director Edwin Peralta. Katubang po si Angel Mustasa sa mga bareta sa Lalo Lokal. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ito ang tanong ng bayan, kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Paano po ako makapagpaparehistro at ano-ano yung kailangan dalhin sa araw ng bakuna? Simple lang yan. Magpa-register lamang sa inyong LGU o health facility at dalhin ang inyong vaccination card at valid ID sa araw ng iyong appointment. Para naman sa mga immunocompromised patients o may malubhang karamdaman ay magdala lamang ng medical certificate. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas! Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong Pakiramdam, hale sa DOH Bicol CHD. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click Services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang gulong, babanatan ko. Kan Rexidol Forte. Bilis banat sa kulugkan payo. Baghat, kulugkan hawak, asin kalintura in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch, itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo, asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili nin sa rong main, dagdagan ang match din sa rong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Nakulang combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Thank you. Sorry po basta McDo kita. Habang nagkakaon ka tabi kang Burger McDo, sabayan mo tabi kiinom kang Jim's Coffee. Pa ko dyan, masira mo nun niya. Sabayan mo kiinom kang Jim's Coffee, mga tugang pagkatapos kang Jim's Coffee,
na 5-in-1 coffee mix, ha? May Korean ginseng po na asin po, may Korean ginseng po. Nakakatabang yan para sa satuyang memorya. Siring man po ang agaricus mushroom, sarong pong marahay na antioxidant na mayaman sa dietary fiber. May vitamina, minerals at beta-glucans para labanan po ang satuya ng mga cancer cells sa lawas. Ha? Tabangan po na magkusugan sa tuyang immune systems, dapat man sabayan po ng proper diet as in healthy lifestyle. Ha? Kapag puarog ka ng ginibo mo, naka-Jim's Coffee ka pa, may plus ka sa life. Yan. Available yan sa mga drugstores, groceries, supermarkets. Yan po sa mga... Sa LCC may nahiling ako eh. Sa LCC may nahiling pa ako dyan sa supermarket. 5-in-1 coffee mix. Kuna sa iba, pang mga lugar, magkapot lang kung may Jim's Coffee. Ha? Jim's Coffee lang in the morning. May plus ka po sa live. Kamin Lowens, good morning. Yes, salamat kami, VP. Good morning natin sa makaparaan tabay. May mga nagpirila mang giraray activity na mga individual sa ibang pampagpasabot ka na DSWD na natawan sa nagmagyan baganing payout sa mga natawan ng text confirmation message sa malilipot, malinaw at inhobilyar digdi sa Pacific Northwest Asia Sinto Tabaco duman sa Fifth Floor kan Tabaco City Hall. Hindi pagkatapos sa BBT na ma-monitor mo niyang kandisi news na may mga taga-Legazpi, may kamalig, may mga taga-Daraga, ang nagpirila sa gunyang digdi na naman sa tuyang pinamubuntakan. Kung tatandaan baga sa BBT, nagpasabot na kayo mismo, si DSWD Region 5 spokesperson na Selmesa, na ang panwaan sanan ani akomodar na nag-apply via online asin na sa mga tatarawan sa naman yan iyo sa mga may mga text confirmation message kuda so pinaisip ang LGU ang dahilan kaya sabi ni BBT kan ibang mga nagdidirigdi wala day daw tataw sa cellphone tinda pati sa mga ati pati sa mga tamid bibinda pati daw barangay na pinag-aasahan ng DSWD magkatabang sa ibaday daw sindating katabangan. Kaya nagbakasakali sindating magpirila. Kaya sangon yan, apisar ka na naglalawig ng pila pero mga more or less 1 kilometer lang ang pila tabi digdibitan na mga tao digdi sa mga nakapila para sa schedule nyo ng payout. May mga lain-lain man digding mga pila na padit-dit mo na nagdadakol. Dahil lang ka na siring na problema tabi DP. So iba digdio na maalat sa na daw sindanin alas sa sinin pagkaaga tanganin ng nagbakasakali na mailis sa sinda. Alagad yun na nga nito, may gutngon yan ang patangid ka na DSWD na nagday magpila na ganito mga walk-in bada sa mga dema na schedule nila na pagkaldaw. Dahil lang yun na nga na ini na ang aakspodra nila iyo so nakatalaan duman sa kaindang sistema. Onita BBT ta may kaulayan kitang na ini. Madam, good morning. Sa DCGB tabi kita. Ipakaroon na katabi BBT ng Maseta. Tayo katabi nga ni Alex. Flag po relocation. Iyo, Roger na po kamo nagpila magtipo ang naka-schedule na siyang malilipo sa muda bilyar na. Naman po, kada naman kami katao mag-online, tapos dikipad man lang ang cellphone, paano man kami maka-online? Iyo. Ano po ang pwede nindong Bipitabi, pakaurong ko tabi tayo. Dahil yan, madam. Hello po. Ako po, sigurado po kung dahil ka matatawanan ka angon yan. Ang mapila po dyan, sa mga may appointment, bulat na apudan. Pero magayon po na pagigibo nindot na ipaabot na po ang feedback na iyan sa DSWD. Tarog ka na wala pa lang ka mag-cellphone, di ba? Dahil ka muna kaka-online. Magayon po yan na sa inyong pagigibo at least mapidbackan ta po ang DSWD. Baka makagibo sinda kipaagi na ma-akomodar kamo na daiman nin mga appointment sa paagi nin ibang sitwasyon. Ayun po.
Yung Oo. ano po, sir, tadakol man baga kami digdi na paano man kung magatahan na mag-alat-alat kami hanggang matapos. Paano pa man kami? Iyo. Di na kami makaano ka ayan. Iyo. Pero ang Kaya priority ito po kaya baga dyan, ini. Dabot man baga ini sa mga negatios na tao. iyo, oo. Pero ang priority po yan, sa mga may appointment ko niyan. Pero baysa na po, Iyo tayo na nga paabot ni ko yan sa naintindihan kwan. ni Manan. Ipaabot na po Naintindihan yan ni sa... Manan. Paano man nga ni sa day mga kaka-online? Oo. Tama po yan, sa kwan nindo. Sa kios nga ni. Yes, oo. Batang ito day man sa tao Iyo mag-online baga. ka. Iyo baga. Marupit. Maray kung dahil Oo. kita nag-agi sa COVID. Iyo po. Ipaabot ko an madam sa DSWD. At Iyo least po. makaisip Salamat sinda kipaagi, po. di ba? Sana po, matawanan kami ngunyan si Pansin. Oo. Iyo po. Ano po ang kwan nindo? Ano po ang trabaho nindo? Solo parent po ako. So ayan, qualified ka mo. Solo parent pa lang Opo. ka mo. Pero Solo po nga parent ki po mo. ako. Pero Ang po nga aki ko ki nindo. po, Siam. Siam. Iyo po. Saan po sago mo? Dahil na po, nagkabilang pahay na. Binayan ka kay Siam. Siling 2009 pa po. Okay. 2009 pa. Matindi Siam, sunawala tali. Iyo po. Sa Iyo, kaya man pero- po dabot sa aki to. Yes, opo. Hanggang masana po sa tulo madam ang matatawanan. Pero po may apply nindo. Tulo lang po. Tama po iyan. Hanggang sa tulo. Iyo po. Opo. Ano Ako po man lang kung po, tulo na single lang po, parent ka, pagpapaeskwela ko. makakakuha Iyo ka po. po kan sa tabang. Iyo po. Sige po. Salamatan po ha sa oras mo Opo, sa salamat. DCGB. Sana po matawanan man kami digding action. Tadakol man po kami. Iyo po. Okay, Opo, Loens. salamat. Yes, welcome Good po. morning. Salamat po, madam. Pinagkakaulay ko lang sabi sa imo, BP. Iring mga nagpakasakalit ang mga kababayan ni Di. O ni si Tiyo, tagbakong. Ali pang tagbakong, nagpila di Di. Tiyo, sabi, anong sabi ang muya mong ipaabot sa DSWD? Pakaurong ko sabi sa imo si BP Henry. Maraming sir. Marinaga po. Ano po ang pira pong aki mo na hagadan mo kitabang? Naka-receive ka po kay appointment ko yan aldaw? Dahil mo na natin, Pira po? pinagsasabi sir na akian na agadan mo kinabang. Tulad sabi sir. Tulo. Oo. Ano pang hanap buhay nindo? Ano ba ang hanap buhay ni sir? Laki man. Ano po? Para laki man lang sir. Para lati. Oo. Para uma. Para uma. Oo. Tulo Opo. po ang pira pong aki mo nindo ni Mrs. Apat tabi sir. Apat, matindi ka. Apat man Opo. sana pala. So tulo, pwede na po ang matawan ng kibenepisyo. May appointment ka pong na-receive? Naka-receive ka tabi kinotis? Sir, pamantabi sir. Aday ka inapunan kan, day ka naka-receive ka text o notisya na ikamagyan mo niyan? Dahil tabi sir, kan Sabado pa kami, sila ba nag-online pa. Kan papila nag-trila pa kadigdi o sa DSWD. Tapos, nakulo nun, sabi kang, so, nag-assist ni sinilta ko. Tapos, apudan ka na sa nga. Oo. Na, sisilbong ko kipad. Ngayon napunan ka po, day. Napudot. Inapunan ka po. Dahil man, baka nagapod na, dahil man baga, sir, di, rata-rata nag-silbong ko. Iyo. Di, nako, matulong si Mana na, nako, maduman naman ako ta, paano sila, denganing, minsan sila, anak buhay mi di man, nag-aasa kami sa umalang. Iyo po. Oo. Tapos naman, di naman kami, may kwarto pang, nakarong si Mana, nakakawag sa kwarta. Iyo po. So, day ka ngunyan ki-appointment palan? Iyo po, Iyo. sa tulong si Mana na ako, dahil naman ako po, ni Kuyang dito taong Okay. Sige po, abangan mo na lang kung ano po ang kan mo kapaladan mo ngayon na aldaw. matabako nga. Kasi paabot ko po sa feedback yan. Ara man i-feedback ta sa enda ko anong pwedeng gibuon po dyan, ha? Iyo po. Opo. Sige po, salamat. Problema yan, kadakol ka nagdaraya ng mga day palang appointment. Oo, Roger to the PPP. Pero sa mga concern kaya PPP. Sabi ba kan DSWD, pag day ka sa lista ngunyan, day ka man matatawanan. Iyo baga. Oo, pero baka siguro dapat mag-device kayo kibang paagi, tas so day man agad nakaka-online. So iba pa. Day, ano yan? Day man talaga. Oo, antaran mo kaya sa PPP magpatabang sa barangay. Iyo, kundi baga na nagka-online si madam, magpatabang da sa kung sino na mag-online.
yung nga ni, Oh, hindi man na nakaka-text. yun na nga ni. Oh, pangyari. Di, Kaya, sana dahil yan ribo ka. sabi, Titi. Oo, sana. Pero, sa ngunyan, ang nagigirdoon lang niya, alas na to, papaisip sa hindi tinid niya at ang DSWD kan ng patabot na po ng doon na natulog ng bibihan na mga... Pareho kan Sabado. Anong nangyari ngunyan dyan? Pareho. Ito may nakapila mga Sabadong Deman sa lista. Ano sa nangyari sa nakapila kan Sabadong Day sa lista? Daiman na akomodar. O yun man talaga. Ayun mangyari ngunyan. Day ka man ma-akomodar. Iyo. Kaya rak man kaining mga nagkakaburuyo nagbaka sakali na naman ngunyan. Pamasahe ka iyan. Iyo nga ni. Okay. Sige. Kaya siguro ang pag-asa na talaga kan bayan, naging imbrokan siyang gunyan siya kay Manila. Alat-alato ninda. Kaya nga nasigan training ko. Thank you. Sige. Thank you po. Ang bugiro ngayon. Yun eh, tabi ni BP. Ano na ini, maalat na lang sige. Hindi niya ipatabot sa tuya na mga empleyado sa sinaraman sa problema. Yun ini tabi BP. Sabi ng Sabado nga pagmamonitor tayo termine ang problema na igwanin mga sin na individual na tinara na ma-akomodar. Dahil lang tayo ng anito sa mga nagkapirang rason, nagpa-online appointment, dahil man daw cellphone, di pa daw cellphone. Okay, so yan tabi BP, patitid na nagdadakulang pila at na alas 8 mabukas na dito ang payout. Mga dagdag na barandali dito sa luwas, ako po, si Luwet Bursi Barcana. Salamat, Lowens. Kung po yan, good morning kay dating City Councilor Chito Baldo. Tama ang katabi, Bosi. Sa imong antisipasyon ka minaging aldaw. Diba? Tama ka ng katabi, Sir Chito Baldo, sa mga antisipasyon mo. Lingana ini. Ako, buhay ka, Bosi. Mga tugang, Sabado ngunyan, magdarangugan kita sa masunod na, ning Sabado. September 24 na kitang Sabado magdarangugan, Sabado ngunyan, Pitsa 3. Madarangug po nindo ako, otro Sabado, sa morning hirit na inibuda sa Radyo Klinika. Sa September 6, tabi, may flight kami pa Manila ni EBP Glenn alas 10:45. Tapos September 7 po may flight kami pasiring sa Amsterdam. Matinder kami ni EBP Glenn kay bako si Ma'am Brenda Buda, si Sir Jose Locsin Jr. Kaming apat. Matinder po kami ki International Broadcasting Conference duman sa Amsterdam. Sa The Netherlands yon, sa Holland. September conference duman September 9, 10, 11, 12 September 9, 10, 11, 12 itong IBC International Broadcasting Conference. Kaya mabalik po kita sa programa ta pitsa 21 na kan September. So regular ta mga tugang na programa sa Monday to Friday. Kaya nga ni, ngunya na Sabado baga, sunod tang darangugan na Sabado, 24 na po kang September. Ang uli may kaya is 20. So 20 kaming udto maabot sa Manila, may flight kaming balik diretso sa Legazpi. So makakaprograma po kita mga tugang is September 21, Miyerkules. Pero po sa Lunes, yan pa kita sa tuyang morning hirit program, buda sa Anapot. And baka September 6 na 5 to 7, maka-onboard pa kita ta. 10:45 man sa flight me from BIA to Manila. Ano ni po, International Broadcasting Conference. Dati baga po nag-join kami sa NAB, naman sa radio show sa US, United States. Ganyan po, ma-explore ang samuyang kumpanya duman sa Europe. Sa Europe. Gigibon sa International Broadcasting Conference sa Amsterdam, sa Netherlands. Sabi. Kaya, yan? Wara ako sa birthday ni Dr. Chris Gianan. Maninong man nga na ako sa aki ni Madam Limpin, Maylin Limpin.
Buda so aki ni Kapitan na Edgar, kapitan sa barko. Si Pading Edgar asin sa Mading Maylin. Pasensya na tabi madipadita day ako tabi September 10 so kasal ka na aki ninday. Tapos 15 may nininungan man ako diyan sa Garudaraga ito. Garudaraga eh. May nininungan akong duwangon niya na September day ako makaka-join tabi sa pag ipadara ko na sana. Pasensya na kamo ha. So sa Forbes nga ni Forbes Academy may invitation man sako na maging lecturer sa news writing sa Sendang Campus Journalism. May invitation sako na maging lecturer sa news writing and feature writing. So Forbes, daling ko susurat sa kuya na Sir June, ha? Buda sa iba pang taga Forbes Academy. Di po ako maka-attend dito. Sinda po ang kwaninda 12 to 13, 12 and 13. Ang training ninda kan mga estudyante para sa news writing and feature writing sa Campus Jorn. Kaya din naman po kita magkaka-attend. So anyway, mga tugang, pig-advance ko lang so informasyon nindo. Tanganing din aki magpara, magpara-irimbitar. Wala man pala ganyan. September 6 to 20. Wala po kita sa ere. Mabalik po kita sa ere, 21 na. Salamat kasi ng pagantabay. Bareta alas 7. So, sunod na. Advance happy birthday po. Dr. Chris Gianan Padi. Maraynaga.